Halo Sobat Bengkel, selamat datang di channel Bengkel Mobil Setiaguna. Kali ini kita akan membahas pemasangan relay pada klakson keong. Tujuan dipasangnya relay adalah untuk memperkuat dan menstabilkan arus listrik, sehingga klakson bisa bunyi lebih kuat, dan biasanya untuk pemasangan dua klakson tanpa relay. Saat dibunyikan klakson yang bunyi biasanya cuma satu atau sebelah. Proses pertama kita lakukan pengecekan pada jalur asli klakson bawaan mobil, lalu dicek arusnya dengan cara tombol klakson ditekan dan soket aslinya kita tempelkan tespen. Apabila lampu tespen menyala berarti jalur asli klakson masih bagus. Selanjutnya kita cek rangkaian relay setnya. Perlu Anda ketahui relay biasanya mempunyai 4 kaki. Lakukan pengecekan relay dengan menempelkan dua kabel dari relay ke kutub positif aki dan satu lagi kita tempelkan ke kutub negatif aki sebagai masanya. Apabila relay masih bagus saat pengetesan relay akan berbunyi ketik-ketik, dan satu kabel lagi dari relay akan mengeluarkan arus listrik ditandai dengan lampu tespen menyala. Kemudian, dua kabel relay yang di positif aki, yang terhubung dengan rumah sekring kita pasang pada kutub positif aki, dan yang satu laginya kita sambungkan ke soket asli bawaan mobil. Terus kabel satu laginya kita hubungkan ke kutub negatif aki sebagai massa. Dan untuk kabel satu lagi yang mengeluarkan arus listrik saat tombol klakson ditekan, kita hubungkan ke salah satu kaki klakson. Karena klakson biasanya mempunyai dua kaki terminal, yang terdiri dari positif atau arus listrik dan satu lagi sebagai negatif atau massa bodi. Relay adalah saklar elektromekanis yang dioperasikan secara elektrik. Relay ini membantu meringankan beban arus yang melewati saklar klakson, sehingga saklar tidak cepat rusak. Dengan memasang relay, klakson akan bekerja lebih optimal dan tahan lama. Temukan lokasi yang cocok untuk memasang relay, biasanya dekat dengan aki dan klakson. Pastikan tempatnya aman dan mudah dijangkau. Kita akan memasang relay di dekat kotak sekring untuk kemudahan akses. Sekarang, kita akan mulai dengan memasang kabel. Pertama, hubungkan kabel dari terminal positif aki ke pin 30 pada relay melalui sekring. Kemudian, hubungkan pin 87 relay ke terminal positif klakson. Pin 85 relay dihubungkan ke saklar klakson, dan pin 86 relay dihubungkan ke ground atau bodi kendaraan. Pasang sekring pada kabel yang menghubungkan aki ke pin 30 relay. Sekring ini penting untuk melindungi rangkaian dari kemungkinan arus berlebih yang dapat merusak komponen.
Sampai tahap ini, berarti penyambungan rangkaian 4 kaki kabel relay telah selesai. Selanjutnya Anda tinggal membuat rangkaian kabel untuk terminal negatif klakson. Setelah skun terminal klakson kita buat, kita tancapkan pada terminal klakson negatif yang tersambung ke massa bodi mobil. Setelah melewati proses ini berarti pemasangan relay klakson telah selesai. Anda harus merapikan rangkaian kabelnya agar terlihat rapi. Lakukan pengecekan sambungan kabelnya, jangan sampai ada yang kendor atau ada yang belum terisolasi. Hal ini untuk menghindari terjadinya korsleting listrik yang berakibat kebakaran. Semoga video ini berguna. Dukung terus channel Bengkel Mobil Setiaguna dengan subscribe, like, dan komentar. Semoga hari Anda menyenangkan.